Bampangi kati na Kristo, beto zola banda kilokola ya beto ya bubu yayi jeudi 16 mars na nkumbu ya Kristo Yesu. Louez l'Éternel, invoquez son nom, faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Chantez, chantez en son honneur, parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Bika lemvo pe kiyenge ya Nzambi ya beto kuvwanda na beno nyonso. Amen. Amen. Beto ke kuyimba nzimbu yina ya 18 na cantique ya beto Lingala. E biso bato yonso se toyembela Yesu, na Kongo mpe malamu mpe Masiya. Yesu, Yesu, Nkolo, e Mobikisi, na kalakala Bayuda babomaki Yesu, ayoki bango nkele te, Masiya. Yesu, Nkolo, e Mobikisi, ekufaki Masiya ye awelaki bato, kobotolaka biso ye Masiya. Yesu, Yesu, Nkolo, Nkolo, e Mobikisi, Nkolo, Nkolo, Masiya, mami, oye akufeli banze, Masiya. Yesu, Nkolo, e Mobikisi, tolingi mboka yonso se basambela Yesu, na pona ngolu mingi na ye, Masiya. Yesu, Yesu, Nkolo, Nkolo, e Mobikisi. Matondo, beto ke sambila. Nzambi na mazulu, nkembo swasikwa na tambula matondo bantima ya beto. Samu na lemvo ya nge, samu na zola ya nge, samu na nkenda ya nge, samu na kuzangama ya nge, nge me lunga na kutambula nkembo nzitusu na masika, yina ke na katuka na bantima ya beto. Nkembo nzitusu, matondo kuvutuka na nge, yina nge me vumbula beto, yina nge me kutikisa beto, yina nge ke na kutedimisa beto, na yina nge ke na pesa beto inswa ya kuwa mambu ya nge. Sanzolama mpe kumisama, Nkolo na bomoi, na nkombo na Kristo Yesu tosengi bongo. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, mbote ya beto. Mbote. Matondo, matondo. Beto zola zolisa ngizulu ya mbote na beno nyonso. Bisika nyonso yina beno ke na kulanda beto, beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote mpe na commission technique. Beto nyonso kwiza na kiyenge ya Mfumu. Nge vwanda nge mosi, beno zole, beno tatu, kote beno ikele, beno yangalala na Kristo Yesu Mfumu ya beto. Bika beto nyonso twiza kweto mu muyenge. Bika Tata Nzambi katu sakumunanga na katusadilanga mpe. Kibuku ya nzimbu. E beto twizidi mu mukelu wa ye. Matondo ya kiese. Abayangi. Nkembo. Nkembo kwa Nzambi muna kayengele. Eyende bantoto bantu bazolakana. Matondo, beto ke na lomba na muntu mosi kusambila na nkufi, samu na kulomba na Nzambi yandi kubika bantima ya beto na kuwa mambu ya yandi. Ntangu me kulunga, Tata Nzambi, yina beto zola kuwa luzolo ya nge, Yesu Kristo, bwabu kwiza kufinama na beto, Mfumu Sebaoti. Dingimisa bazandu ya bantima ya beto, Tata Nzambi. Vwandisa beto, Yesu Kristo, na nsi ya makulu ya nge. Katudila beto bampeve nyonso yina ke kuconfesser ke ve nkumbu ya nge. Dibundu ya nge me kuyonzama imeni, Yesu Kristo, na kuwa luzolo ya nge. Beto me kukwiza na kwila, Yesu Kristo, kuwa na kudia mambu ya nge, Nzambi ya moyo, Yesu Kristo. O ni kuna, Mfumu Sebaoti, katudila beto mayindu ya bonso bonso. Kwiza kutula beto na kifwani ya Malia, yina kutalaka ntangu ya mbote na kuvwanda nsi ya makulu ya nge. Sadila kisielele yina kusola na suka ya bubu, Yesu Kristo, na kusamuna mambu ya nge. O Yesu Kristo, yoka yandi, Yave Nzambi, mambu ni kubasika na yinwa yandi, Yesu Kristo, bika tia kubuta mimbutu, samu na nkembo ya nkumbu ya nge, na nkumbu ya nge Yesu Kristo, yina kele Mfumu mpe Mvulusi beto na kusambila mutindu yina. Ameni. Amen. Matondo. Mambu yina beto ke na tanga samu na kilumbu yayi, mutindu guide biblique ke na kutwadisila beto, ni yina ke na nkanda yina ya ntete ya Jean. 1 Jean, kikapu yina mpe ya ntete, kibuku ya 7, na beto ke kwenda sukisa na kibuku ya 10. 1 Jean, le chapitre 1, les versets 7 à 10. Ya me zonza mutindu yayi, beto ke na kibiblia ya Luputu, tanga na version yina ke na nge. Mais si nous marchons dans la lumière, comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus-Christ nous purifie de tout péché. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Si nous disons que nous n'avons pas péché, nous le faisons menteur et sa parole n'est point en nous. Amen. Amen. Beto zaba ti thème ya beto yina ke na kutwadisa beto, to mama ya diambu ya beto na lumingu yayi ni la fraternité, bondeko, kinkundi na Yesu Kristo. Beto zaba la fraternité. Inki ya kele, mutindu baleki na bayaya, bankasi na bibusi, e muntu yina wandi bakula diambu yina mbote mbote. Paulo ntangu yandi ke na kuzonza, yandi ke na zonza ti beno babibusi ya munu luzimpangi ye bibusi mu Kristo. Souvent yandi vwandi zonza mutindu yina. Bampangi na bibusi ya munu na Kristo. Samu ti Tata ya beto ni Tata Nzambi. Bayina nyonso ke na kutwaduswa na mpeve ya longo ba ke bana ya Tata Nzambi. Nzambi. Et notre Père, c'est Dieu lui-même. Yaya ya beto ya ntete ni Kristo Yesu, mutindu mambu ya Nzambi ke na kuzonza na beto. Na beto ke na kulanda na manima ya yandi. Donc beto ke bankazi na bibusi na Kristo Yesu. E Paulo vwandi zonza yawu mingi. À vous mes bien-aimés, frères et sœurs, ou à bien-aimés dans le Seigneur, ou à vous mes frères et sœurs dans le Seigneur. Bampangi kati na Kristo, diambu yina ya fraternité, ni yina mpe me sala ti dibundu ya ntete kuvwanda na kimbangi ya mbote, na lusakumunu ya Tata Nzambi kulanda bawu, parce que kintwadi vwandaka, ba vwanda ku se considérer mutindu babana ya tata mosi, babana ya dikanda mosi, babana ya inzo mosi. E Yesu Kristo me kubundisa beto, ba nation nyonso, ba race nyonso, ba ndinga nyonso, ba insi nyonso, yandi me vukisa beto na dikanda mosi ya Tata, yandi Tata Nzambi. E bayina ke na dikanda yina, mutindu Tata Nzambi na Yesu Kristo na Mpeve ya Longo, ba ke na zola, ba ke na kintwadi, ba ke ya kukangama, bayina nyonso mpe me kota na dikanda yina Tata Nzambi, ba fwana kuvwanda mutindu Tata ya bawu. Ba fwana kuvwanda mutindu Yaya ya bawu ni Yesu Kristo, na Mfumu ya beto. Ni yandi notre modèle, ni yandi kifwani ya beto, nde ye ndakisa na biso, Yesu Kristo. Bolingo oyo ezali kati na ye na Tata na ye, ni oyo biso mpe bana ya Nzambe esengeli tozala na yango. Bampangi, mambu ya Nzambi kwaku ni Yoane ke na kuzonzela ya, kuzonzela mingi diambu ya zola. Si beto ke na kukia mutindu yandi mosi ke na kukia, alors beto ke kintwadi beto nyonso. Beto ke na kati ya kintwadi, na menga ya Mwana ya yandi Yesu Kristo ke na kuvendisa beto. Si beto ke na kukia, bayina nyonso ke na kudiata na kukia, ba fwana kuvwanda na kintwadi. Beto lenda zonza ve ti beto ke na kukia, na beto ke na kitantu. Beto ke na kukia, beto ke na nkabanu, beto ke na kukia, beto ke na makela, beto ke na kukia, beto ke na bankele. Beto lenda vwanda ve babana ya Nzambi ya makedika si beto ke na kati ya kitantu. Ya lenda simba ve. Kuvwanda mwana ya Nzambi ya makedika ni kukwizaka tous les jours na inzo ya Nzambi ve. Nge lenda kwiza na inzo ya Nzambi, mais na kuvwanda mwana ya Nzambi ya makedika siki. Na quartier ya nge, nge ke zonzisaka babantu ya nkaka ve. Na inzo ya nge, nge me vumbuka babantu me kuzonzisa ve. Nge ke muntu ya compliqué, difficile. Nge ke zola kuvwanda kaka nge mosi, nge zola bampangi ve. E yina nge ke kwiza na kati, ya lenda vwanda na kati ya dikanda, na kati ya inzo ya Nzambi, na kisendo ya nge, nge ke muntu ozali moto ya compliqué, moto ya mpasi. Eza mpasi mpo na yo na koyokana na bandeko, mais osambelaka mikolo nyonso. Mambu ya Nzambi ke na zonza na beto ti ve, si beto ke na kati ya kukia, mutindu yandi mosi Tata ya beto ke na kukia, na yandi mosi Yesu Kristo ke na kukia, alors beto fwana kuvwanda na kintwadi. C'est ça, c'est l'un des indices de notre appartenance au Christ. Yina ni kidimbu, ezali moko na bilembo oyo ya motuya ezolakisa ete tozali bana na Nzambe ya solo. Kokangama na bomoko, bomoko kati na Kristo. Ni yina pa ya Yoane yandi ti, si beto me zonza ti beto ke na masumu ve, beto ke na kukivuna na kedika ke na kati ya beto ve. Babantu mingi ke penser que ti babantu ya masumu kaka ni mpangi yina. Ah, yandi na ose ya kusambila yandi. Mais nge avant nge zonza façon yina, mambu ya Nzambi, nge ke ya kulunga na ntadisi ya Nzambi ya longo ve. Ni yina mpe beto ke na kufwa kintwadi na bampangi, parce que bayina ke imbi kaka babantu ya nkaka. Ya imbi nde kaka moto mosusu, yo ozali malamu. Tozangaka komisosola biso moko, tozangaka komitala biso moko. Yango wana bondeko ezalaka na kokangama na bomoko ezangaka kati na biso, parce que ngai nazomona kaka faute ya moninga. Nazomona kaka masumu ya moninga. Nazomona kaka masumu mabe ya moninga. Mais est-ce que ba manquement na ngai oyo mpe ezotungisa bandeko mosusu, ngai nazomona yango, nazososola yango? Est-ce que nous nous regardons pour comprendre que nous-mêmes aussi avons des faiblesses ? Nous accusons les autres, nous indexons les autres. Mais biso moko, beto mosi, est-ce que beto ke ya kulunga? Mambu ya Nzambi ti si nge me zonza, na mu me zonza ti mu ke ya kulunga na ntadisi ya Tata Nzambi, mu me kuma muntu ya luvunu. Mais si beto me tabudila masumu ya beto, yandi ke ya kulunga na ya kukwikama, samu na kulemvukila beto. Ye azali ya kokoka mpe ya boyengebene mpo na kolimbisa masumu na biso. Mpangi kati na Kristo, mambu ya Nzambi ke na kulakisa beto diambu ya luyinunu na ntadisi ya Tata Nzambi, mpe na ntadisi ya bampangi. Si mu ke na luyinunu, na si Mpeve ya Longo ke na kutwadisa munu, si diambu yina me zonza me kwamisa mpangi, mu ke lomba yandi lemvo. Si mpangi me fwema, mu ke zaba ti non, yandi me fwema samu na munu, parce que munu si ke ya kulunga ve. Wapi mutindu beto ke diatilaka na kati ya bayinzo ya beto? Beto ke babana ya Nzambi. Mais Tata Nzambi yandi ke na tala beto, yandi ke na tala beto ti ve. E na kondwa ya kintwadi ya beto, Satana mpe ke na kuseka. Yandi ke na tala beto babantu ya luvunu, na beto me talana mpe bantu ya luvunu na ntadisi ya Nzambi ya beto. Vwanda na luyinunu na ntadisi ya mpangi ya nge, na ntadisi ya Nzambi ya nge. Sinon, beto ke na kuvuna, ni yina nzimbu yayi ke na zonza ti, mampa ya malavu ni ti bala ba Nzambi. Satana wa luvunu kuri Tata Nzambi. Si beto me zonza ti beto ke babana ya Nzambi, na beto ke na kati ya kukia ve, beto ke na kati ya communion ve, ya ngwisani ve, na bisika yina beto ke na kuvwanda, alors beto me kuma babantu ya luvunu na ntadisi ya Nzambi, na ntadisi ya babantu ya nkaka ya inza. Bika Nzambi sadisa beto, beto vwanda kifwani ya mbote ya kulakisa kukia na nzila ya zola yina beto lenda nata na bifulu nyonso. Amen. Amen. Cantique Kintwadi 847. Yesu zolele mono. Matondo, Tata Nzambi, samu na mambu ya nge yina ke na kulakisa beto ntangu nyonso makedika. O mingi beto ke na zonza ti beto ke babana ya Nzambi. Na bambelo ya beto, na bayinzo ya beto, ya ke na kulakisa luzolo ve, ya ke na kulakisa kukia yina ya nge ve. Au contraire, ni beto bantu ke na tula bampimpa, balongazi ya imbi, balongazi ya kukwamisa bampangi, bakento ya beto, babakala ya beto, babana ya beto, déjà na bayinzo ya beto, beto ke na kutula kiese ve yina lenda vwanda na babana ya Nzambi. Mais nge Yesu Kristo na Tata ya nge, beno ke na kukangama na zola mosi. Ya zola vwanda ti beto nyonso mpe ni zola yina. Lemvokila muntu na muntu, Tata Nzambi. Beto me zonza ti beto ke babana ya kukia, parce que toi tu es lumière. Mais yina beto ke na tala na bisalu ya beto. Bamfumu, mu lenda vwanda responsable, mfumu na kisalu ya munu, mu ke na kwamisa bampangi. Mu lenda vwanda mpe muntu yina ba ke na kudiriger, mais mu ke na kwamisa mfumu ya munu. Kondwa kutumama. Toujours rebelle, kusosa ntangu nyonso kaka ni munu ke vwanda na raison. Ah, Tata Nzambi. Na beto ke na kunyafuna bampangi ya nkaka. Beto ke na kujuger, alors que mambu ya nge me zonza ti, si beto me zonza ti beto mosi ke ya kulunga, beto me kukivuna. Lemvokila muntu na muntu, Tata Nzambi. Na lakisa mpeve ya nge twadisa muntu na muntu, na kubakula wapi kisika mu me kubwa, wapi kisika mu me kwamisa mpangi, wapi kisika mu ke na kujuger kaka ba ya nkaka, na munu mosi mu ke na kukitala mutindu muntu ya kulunga. Mais nge me zonza ti ve, si beto me zonza ti beto ke ya kulunga, beto me vuna. Tata Nzambi, Sadisa muntu na muntu na kutula kukia, na kuvwanda na kintwadi na babisika nyonso yina beto lenda kwenda, samu ti kimbangi ya nge kutala na kati ya beto. Bika lemvo ya nge kulanda muntu na muntu. O Tata Nzambi, ya lenda vwanda mpe bayina ba me frustré. Yandi me kota mutindu na coquille ya yandi. Yandi zola diaka vwanda kintwadi na bampangi ve. Pesa mpe lulendo ya kulemvukila. Samu ya ke bamambu mpe yina ya mpasi lenda kumina beto, yina ke na kwamisa beto na kulemvukila mpe mpangi ya me kuma mpasi. Mais nge ti, il faut beto kudiata na kati ya kintwadi. Pesa ndwenga na muntu na muntu na lulendo ya mpeve ya nge, samu ti beto nunga na beto tela kimbangi ya luwawanu ya beto na nge na kati ya inza yayi. Ti sadisa babantu nyonso na kilumbu yayi, bayina ke na kwenda na bisalu, bayina ke na kwenda na banzila mutindu na mutindu. Tata Nzambi, kilumbu yayi vwanda insi ya ntwalusulu ya nge, na nkumbu ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto ke na kwenda kumanisa kilokolo ya beto. Ni matondo beto zola vutula na Nzambi ntete, mpe na beto nyonso yina me kuvwanda patience ya kulanda kilokolo yayi. Matondo mingi mpe na commission technique. Nzambi tatamana kusadila beno. Nzambi utusakumuna. Ngeye Mfumu eto. Ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Bika lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi ni Tata ya beto, na kintwadi ya Mpeve ya Longo, mbumbi na nsadisi ya beto, kusikila na beno nyonso na nkumbu ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Matondo, beto me manisa kilokolo ya beto, kilumbu ya mbote.